Kanginang umalis ako ng bahay, AC yung ginagawa, naayos. Ay sa bahay naman di sira. Ano lang yun, nilinis lang. Ngayon naman nandito ako, AC pa rin yung ginagawa. Walang katapos ang AC. Ayan, nag-leakage kasi kailangan linisin. Ininang nila yung leakage Now leak is okay ha? Yes. Yes, bro. Today night inspection all. Right? Yes, PT3. Bro. देख लीक আসেনি ভাই লিকটা দেখ কভার লাগাই দেবো পুরা এটা না লাগাইলে প্রেসার বোঝা যাবে না তো No leak. আছে ওই জায়গায় চেক কর বাস নাই না বাস বন্ধ কর শাটার বন্ধ কর Better clean first this one. Clean this one. Yeah, cleaning water, no looking water. পাইকার আর চালু নাই চালু নাই না Naku, ang dumi dito. May karton dito. Hindi nilinis to. Oh. Yung isa, di gumagana. Yan yung naayos nila yung isang AC na yan. So maglilinis muna ako. Patayin ko muna to.